Vængsmíðin, skref 23. Hérna eru komnir tveir vængir. Og ég er búinn að setja hérna á afturbrúnuna, bæði á vængnum og á hallastýrinu, smá balsaræmu. Þessi balsaræma fylgdi ekki með. Þetta vantaði í kassan. Hún átti að vera fjórir sinnum 9 mm og formuð. En þar sem að hún var ekki í kassanum þá límdi ég bara 6 sinnum 10 mm balsa stöng hérna aftan á og heflaði hana og svo bara niður og pússaði. Það sem að á að gera í þessu þrepi hins vegar hérna á rótinni á vagnum. Það þetta rótarrif hér sem númer 24 ef ég maður rétt. Það á að límast á og ég náttúrulega búin að því. Síðan á að nota þennan kaup hér sem númer 23 og hann á að límast hér á endan og formast og ég geri það á eftir. Það síðan ekkert meira í þessu þrepi. Næsta þrep verður dálítið stærra. Og hérna eru þá báðir vængandandir komnir á. Nú þarf ég bara að bíða eftir í að þetta lími þorni. Tekur svona klukkutíma og þá get ég hefla þetta niður. Til þess að ná niður svona falsa þá er hægt að gera ýmislegt. Til dæmis nota hníf. Og hérna bara að tálga. Og þetta gengur náttúrulega afskaplega hratt ef maður gerir þetta svona en þetta verður ekki nákvæmt ef maður bara gerir með hníf svo að þetta komið svona niður Þá ætla ég að fara í balsahefilin. Ég læt hælin á heflinum sitja á yfirborðinu hérna sem ég ætla að fara niður að. Nú erum að gera að fara varlega. Ég vil ekki taka of mikið. Nú bara að máta þetta á skrokkinn og sjá hvort þetta passar ekki. Hérna vængurinn kominn upp á, ég ekki búinn að festa hann eitt eða neitt og stífurnar ekki tilbúnar. En það sést að hann sest hérna upp að bara alveg skemmtilega. Þá ætla ég að segja að þetta skref sé full unnið.